Oke, ini hasilnya udah kita pegang guys. Kita suruh Nada aja yang buka. Ayo hasilnya. Iya, nih saya buka nih hasilnya. Ayo, nginap rumah sakit. Kita tengok deh. Apa hasilnya? Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Batuk terus ya. Dia tahan batuk di rumah sakit. Kan suara sayang serak-serak gitu waktu kita video malam mingguan tuh. Orangnya udah pada komen tuh, serak kan ada serak. Jadi emang orangnya udah nandain sayang sakit. Halo guys, welcome back to our channel Miftah Armia. Jadi ini bareng Mama, Nada sayang. Ada Nada juga. Jadi guys, kita hari ini mau cek swab test. Berhubung besok saya akan flight dan berhubung Nada nih udah batuk semingguan. Jadi nggak sembuh tuh. Malam bahkan Nada tuh susah tidurnya guys, nggak bisa tidur karena batuk terus. Dan kadang-kadang badannya juga sedikit panas gitu kan, karena emang sekarang nih dengan cuaca seperti ini, dengan kondisi hari ini Koronces masih ada di Indonesia gitu kan, kita kan khawatir apalagi mendekati Nada mau lahiran. Makanya ada baiknya kita hari ini swab test dulu, kita mau lihat keadaannya seperti apa. Berhubung saya juga mau swab test untuk terbang nih, wah bakalan LDR nih ya kan. Jadi ya sedikit galau, tapi karena emang ini jauh-jauh hari kemarin ada panitia dari Makassar untuk hubungi saya, diminta untuk ngisi acara di Makassar. Akhirnya ya harus mau nggak mau, karena emang nggak tahu ya. Nada kata dokter awal kan di pertengahan Juli, bulan 7 ya. Jadi makanya nggak tahu, kita ada kemungkinan di Juni. Ya mudah-mudahan sih Nada tuh emang sesuai prediksi awal dokter di pertengahan Juli. Karena di sana yang nungguin udah 2000-an, karena tiketnya udah tersebar, semuanya udah pada excited mau hadir. Jadi mau nggak mau harus ke Makassar guys. Jadi ini sekarang kita nih langsung menuju ke rumah sakit untuk swab test dulu. Oke, ikutin videonya ya. Jadi daripada besok ngejar-ngejar waktu, kita swab test dulu di IGD-nya guys. Ini ada swab sekalian aja ya, biar tahu kesehatannya gimana. Untuk hasilnya berapa lama kan keluarnya? 20 menit. 20 menit ya. Oke, sekarang kita rapid dulu guys. Tuh, enak banget guys. Oke, sekarang kita lihat giliran Nadanya. Santai aja, kayak lagi ngupil. Iya. Ori, udah siap. Mau menangis. Kok batuk-batuk? Oh, jangan-jangan hasil Mama batuk-batuk ini. Kamu merasa positif kan? Badang berdoa. Coba doa aja Ci, coba doa aja. Allahumma laka sumtu. Ya Allah, Nabi Allah hidup jangan ada betul-betul. Amin. Translate-nya di bawah ini. Semangat. Ya. Mama emang top marco top. Mama masih ingat kesini gimana nah? Tiduran pakai kursi roda mah. Udah trauma Mama ke rumah sakit guys. Yuk kita ambil jus kita. Makan mie, oke siap. Emang kalau kuliner nomor 1 Mama. Mie goreng basah ya Pak? Mie goreng basah le, pakai udang daging biasa aja. Mama mau pakai daging udang atau apa? Ya udah sama aja Bang, 3. Bang, jadi 2 porsi pakai daging jadiin 3. Mie gorengnya basah tapi nggak usah terlalu basah Bang. Nada melahirkan di mana Mak? Di sini rencana? Tempat Zahra.
Oh, enak di sini kenapa Pak? Sambil nunggu nada lahiran makan-makan. Bang nggak ditawarin kacang? Ada. Mama maunya itu yang dari buka. Nggak boleh banyak makan kacang, jerawat. Tapi ini bagus zat besi. Ini makan besi langsung pada makan zat besi. Jadi salah satu yang buat gurih itu ini Bang. Ya. Buah daging Bang ya. Buah daging. Buah kepitingnya juga Jadi ini salah satu mie terenak di Banda Aceh katanya guys. Nah ini juga menggunakan arang guys masaknya. It feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I'll be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling. Never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do. I wanna. Kalau Nada sama Mama ada duduk, cocok nih dua nih. Kacang berapa ya kan? Kenapa cocok nih dua? Paling nggak bisa pantangan berdua. Lagi batuk. Nggak sabotir lagi Oh, iya batuk. macam. Batuk kacang luar biasa, luar biasa. Katanya semalam udah mulai pantangan. Oh ya? Oh ya? Ada mak saja. Salah nada? Tidak salah mak. Oh, tadi salah nada. Pantangan dulu, biar cepat sembuh. Malam nggak bisa tidur mak, batuk. Dah, Mama udah cukup mana? Cuma ada batuk. Batuk tadi. Nah, Tapi mie goreng. Apa mak? Dikit. Mama bela-belain kan? Tengok nih. Nada tidem dah kalau sama Umi boleh makan apa aja. Seneng nih tengok nih. Kalau sama Umi boleh makan apa aja. Sikitnya minyaknya sikit. Nggak boleh makan mie sih. Wah, ada pesan nanti mubazir. Gak apa-apa bungkus kasih karyawan. Nada bubur. Nanti pulang nih beli bubur untuk Nada. Sepertinya udah masak nih mie ya. Bang, es kosong satu lagi sama minta tambah acar ya. Waduh, ini guys nikmat banget nih. Mie goreng basah daging. Cobain gimana rasanya. Gimana sayang rasanya? Panas. Aduh. Bakar juga. Dibakar. Udah enak gitu makan kalau bakar di dahan. Jangan. Panas. Gimana rasanya? Enak. Enak. Dari 5 sampai 10 berapa? 8,5. Pernah makan yang lebih enak pada ini berarti? Pernah lah. Mak, gimana rasanya, Mak? belum rasa lagi. Nah, coba rasa. Mak. Boleh Panas. Panas? Panas. Panas ya? Perlu apa bantu tiup-tiupin nggak? Nggak. Nah, dah itu nggak panas sih, Mak. Coba, Mak, bismillah terus. Nah, Enaknya. nah. Batuk udah cukup ya? Batuk. Oke guys, langsung aja kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Pedasnya kerasa. Dia ada manis karena kuah kari tadi, mungkin kena campuran kepiting dagingnya. Jadi emang nggak buat nek, itu yang terpenting. Jadi mie sama bumbu ini bener-bener aduknya rata. Karena ada juga kadang-kadang nggak nyatu dia sama mie. Emang nih salah satu mie terenak ya. Ada mie di Medan, dia cuma ada mie kepiting. Itu mie kepiting terenak di Indonesia. Boleh ada. Rata-rata kalau yang apa rekomendasi pasti enak. Nggak ada mie kepiting yang enak itu sebenarnya.
Oke guys, kita makan dulu ya. A few moments later. Wih, udah habis aja guys. Nada masih makan, Mama masih makan. Padahal tadi duluan Nada sama Mama yang makan. Tapi kita duluan habis. Jadi bentar lagi kita balik ke rumah sakitnya untuk nanya hasil swab testnya. Semoga aja hasilnya negatif ya. Atau abang duluan aja untuk ambil hasilnya. Oke, kita langsung duluan ambil hasilnya. Oke guys, jadi kita ada depan GD-nya. Langsung aja kita masuk untuk ambil hasilnya guys. Oke, ini hasilnya udah kita pegang guys. Kita suruh Nada aja buka. Ayo hasilnya. Iya, nih saya buka nih hasilnya. Ayo, minat rumah sakit. Kita tengok deh. Apa hasilnya? Alhamdulillah. Negatif ah. Alhamdulillah negatif. Alhamdulillah, Soalnya batuknya udah seminggu lebih nggak sembuh-sembuh mah. Alhamdulillah negatif. Udah happy dah. Alhamdulillah. Tinggal proses persalinan dedek bayi. Tapi ini harus pantangan dulu ya. Nggak boleh minum dingin, makan minyak. Kirain besok kita makan enak. Oke guys, itu dia vlog kita untuk hari ini. Semoga bisa menghibur teman-teman juga. Nantikan vlog kita selanjutnya karena nanti insya Allah saya akan flight ya. Waduh, bakalan LDR, bakalan seperti apa vlog LDR-nya. Jadi pastikan teman-teman udah subscribe biar nggak ketinggalan video kita dan juga follow IG kita biar ada notif-notif lainnya. Thank you, see you next vlog. Let's take it.